ngiyaqaqamba ngoba ngiyabona manje ukuthi ungani uSine elolu hlobo lo ingoba uhlukumezekile. uSine Mseleku uye wavula isifuba sakhe wathetha malunga nodlwengulwa kwakhe esengumntwana lilungu lefamily yakwaMseleku. Uye wathetha ke nangoba kutheni wayeka isikolo esemncinci xa bembuza uba yena uziva njani ngento yoba angazange aqhubekeke nesikolo okanye wayenikwe na ithuba loqhubekeka ngesikolo. Wachaza ke ba wayekela ntoni. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. uSine Mseleku ke uyachaza ewe wadlwengulwa nyani and ke wachaza xa kubuza uba kwenzeka ntoni ngalo mntu wamdlwengulayo wade wabanjwa na. Wachaza ke uSine Mseleku uba umntu zange de abanjwe ngoba utata uMusa Mseleku waye waphela eyeka laa nto ngoba babengasakho close naba bantu and ke ngoku wayetshilo nakwishow utata uMusa Mseleku uba bahleli bengavani nabo, so izawuphinda bengathi ngoku mhlambi bayaphosisa xa beza nezi zityholo. So ke uSine uconfirmile ukuthi yaye yaphelela esithubeni laa nto and then ke ngoku yena uthi into yamncedayo yaba yi-counselling awayifumana phaa kwishow njengoba sasibonile ekhansilishwa. So uthi ke ngoku le nto odlwengulwa kwakhe noko ayisamchaphazeli ayimhluphi. Emveni koba wafumana laa counselling waye waba rayithi. Uyikhumbula xa ekhunjuzwa ngumntu mhlambi embuza ngayo nakhona emva koko aphinda abe rayithi. Uvezile ke noba lo mntu wamdlwengulayo akasamboni. Uthi emveni kwayo yonke le nto zange waphinda wambona kodwa ke uyeva ngabantu uba hayi ungumntu nje ngoku owalusa iinkomo uthi uyimbuqe kodwa yena akakaphinde adibane naye since wagqibela umdlwengula. Uye wabuzwa ke nangesikolo uSine uba Sine njengoba abanye abantwana bakowenu ke befunda wena siyazi uba waye wayeka phakathi esikolweni wawulifumene na ithuba lofunda. Wachaza uSine uba hayi naye wayesiya esikolweni kodwa ke wayeka kwa-grade 9. Uthi wayekiswa kuba wayegula xa sesikolweni aquleke waphantsi okanye abe nentloko ebuhlungu, so wabona uba ke makayeke isikolo. uSine ke ebevezile uba umamakhe wasweleka ngo-2008 na-12 years, so nokudlwengulwa kwakhe ibilixesha ebekusenzeka ngalo eli. So ndicinga uba inoba ezo nto zimbini zezamehlela zibuhlungu zinomthelela woba abe kanti ungulo mntu ugulayo esikolweni angakwazi noya esikolweni emane baneentloko mhlambe befunyenwe luxinezelelo lengqondo and besemncinci ke ngoku kusenzeka le nto. So ndicinga uba inoba ibe nalo igalelo loba abe kanti uyayeka ke isikolo kuba esithi uyagula esikolweni. Khanikhe nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngale interview kaSine uba seniyibukele idlala apha ku-YouTube kwi-podcast ebizwa Podcast About Nothing. Nkosi kakhulu ngothi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.